Sức cost không khá bác sĩ bảo bây giờ cảm cái dari maksimal tunggu mari orang ni bumak cerita ya mai pasal ni cảm cái gue cái tông nó mới suka tông cái orang telah wahnya anime bapak thor cerai cả hàng cân pasal ni ya ở đó cũng có bộ máy chắc hàng cân chạy ra có máy pasal ni ya ang kapan bagin koyo jatuh tiberasa ni tiberasa cinta kau tay buku semua channel sobat nabagai cái live mà TV tay cho TV channel nó hambai Việt này trong này đâu nó chơi này nó số ba năm ba về hadar hasil thằng apa dah sun kajian bagai koi salau kai charmo tu dia bermana bela kan hambai mari otam hale ba anas hebri mani bagai kai eko number itu ni saya rohorano video ti sawai ang eko number tulung nanya lo account number kah kecak lo deh kayak semua belak kan hambai bunyi coba mahai anu coba tho ang sawai na to nan khulmai ga kai je thasing ni kok samani aboni taisa ang sabai sukorobai sana nayo o cherani sori hamya toye bini bohok sajamon cherai phoroni siming sajaka kai cherai phoroni siming bo saja phaimani ara thango hamya doctor rogo gilama khwai rogo thangka kai khwai rogo thangmani Kolapur rogo hospital thango taisa haino hai phayo hamya abo haimang tongma bagai bithi sakhan domonungo ngan taisang phayo ngai pahar ni bithi chithi rogo ton paibe ka kon phono hamya talang ar kicha domonung tongwa to simi ngai takai iko rogo teha jibi matalang buka segang talangai tabo iko nai ko manja kangkai tabo ko operation khanya ni baire thani rok hin saja ko ngai je tongman nai be ka rang bo koroi ngai singa bon lukuro go jotono sajo kicha misa sanja jao ngai bazar ni bohok saja khai ga ngai bo thikai bo tongmaya rokai bo tongmaya basai bo tongmaya boso cost ong khai ta yang khai khana sibin porikha bari maya sabi sức cost không khá bác sĩ bảo bây giờ cảm cái dari maksimal tunggu mari orang ni bumak cerita ya mai pasal ni cảm cái gue cái tông nó mới suka tông cái orang telah wahnya anime bapak thor jakarok kisah misa tongma bojotono riwi ribekha kaya jakarok ni rang tapu mana kerikha kai taise bumani bo pathorung jak bumano khibi uchi tabu besano naima tongra khu bumani khacho sasi salia kam bagenyo lokorona kisah khairok jabaidi nei soba su sanmani khana si puri khaya kale khari ma sekarang khwai talang mani sara je debrma sai rohoro bo agor tala waise talang di sar monoranjon naratlangai phunogo hine bono songno lefari rohoro ngai sar monoranjon naratlangai akonai MRI khaika MRI khana akonai borok sai rohoro obo to phataro sima talangnai phataro oro kicha risk tongo nei sabo borok kai o risk ni bagino tau borok phataro da rohno borohno kai operation ni date mo khepena rohna hancho khana soni bising borok rohnai kam bagino wanai tongkha lokorong no abang bagino soba su sanda jau boino rohma haino songno kicha khairok jabai thu atei hinai sanda jau song
kaino rogi kote he naine mano bisa thanya ke abon tai sa phunuk phina yang phun hala phunuk phunuk mani kaham ke kali ya Tani bok saja kawa sih budul saka kota masing pai bini mu. Kasih penuh kan mo ta khagi khai phunuk ja mo no ta ya to kotama abo khagi khai phunuk ja kotama no khibina nangoni so doctor mo ke bokhalo Kau khibna ni belakhe muskil nang tong hatabo mai ba chai mia mai cha khanya bahok sajago mai chai amang tong bo kiri jagui ama ha hai kai kulumai ka dotono an bumung kai bikul deborma para kai to khaju para kalayo mo kai kai district by khobja kai hangor bai kai telamra subdivision kai PS kai Koilanpur kai post office kai yakharai kalayo kai abon bagino je norongno samani abo kai taisa norongno ang description lingo account number ri nai kai o account number niya khaba sarmon deborma norokhono bini Google Pay phano dai raja badi kai tai Gramin Bank ni account bari honai hamai bele bele ke hambai puilao Laibuma TV no sungno video khai ro hodi ni sama bai sung video khai ga kayan cerai purun chiming sori hamya mohok sajangman bagai aban bagai joto takuk tai bukuk jongno te ma pha sangno koijao sahajo khainani bagai Wino soba mani nongma haino sungno ba kisa soba so khaigan kai bele bele khira hanai hine yang koi sajawa kai hanserai puro chiming hanserai sari hamya kai miya puro thangai sung MRI khai phekya kai MRI khaimani rang 7,000 nangkha angai tei borok sawo doctor out of thani yakha bairo thani sawo pro bairo thangni hin samani oro khaimaya hin sawo bokholani o kaisa sarajak manui pam haingja kai abo khibna bagai thana nang kai ang phonongnai mo nasidi mo kaham kecak di kaham kecak di bisa di kamu hapelat pasta tonggo pasta yang tolasak di mamang telat pasta tonggo obo je mo kotor ma obo khibina nango nei so doctor kai mo kai bokholo kai mo kotor mana khibiui ya sabni ocarani sori hamya ni so kaban bagan tabo mo hai ko gilama ko pasta desa di pulai kai mo khai abon report ka kecak di amo MRI khaimani report ora sarai kecak ro di yang cara itu deh cerai kaham kan bahasa ini ya kok oh jaga aku suku apa macam kan kai saja kok mai bahasa ini ya okay aku bang bagin koyo jatuh di perah sini di perasa cinta kau tai bukuk songo cina soba nabagai
Cái lại bung mà TV tay rất là TV channel nó ham bài Việt nãy trong này đâu nó cerai nó số banan bagai Hadar hasil thang operation kajian bagai koi salau kai sarmo de bermana bela-bela kan hambai mari otam hale ba anos hebri mani bagai kai eko number di ni sai horano video ti sawai ang eko number tulung nai ngo eko number ka kecak ro de kayak semua bela-bela kan hambai bunyi coba mahai anu coba tho ang sawai na joto nan khulmai ga